Bana ba Nzambi, muoyo wenu. Tuakulua kabidi dituku edi bua tuetu kutendelela Nzambi popamue. Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala ne bonso buenu mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tudifilayi mpindieu ne mitshima yetu kudi Nzambi bua tuetu kumutendelela. Eyo, bana ba Nzambi, miaba yonso inudi nuikalangana, dina dianyi ndi Muambi Kafumbu Mutamba, ndi muambi wa mishonyi ya APSM anyi mishonyi idi babikila ne Presbyterien. Nunku bu mutuakamana kupunga bua ne tukale tutendelela muakulu wetu wa Tshiluba, mu tshikondo tshia kukumbana lelu dia lumingu dia matuku 21 dia ngondo muisatu, dituku edi ndituku dia malala, lumingu lua malala. Kadi dilomba dietu bua katataka mbua se bonso badi bamona bindidimbi ebi nuitabuje bua kutangalaja kudi bakuabo bua ne tukumbane tuikale ba bungi. Nunku aa mayi atuakadi nawu bua dituku dia lelu. Nzambi wetu ikala nenu mu kutendelela eku. Nunku netushale bapuwe bonso buetu bua kuimba musambu wa bantu bonso udi nomba 205, nomba 205 mu mukanda wa misambu. Badi bikala ne mikanda ya misambu nomba 205 mu mfulansa 205. Disanka dienu didiku. Disanka dienu didiku, Yesu udi Mfumu. Muntu yonso itabuje, netuimbe musambu, netuimbe musambu, Yesu, Yesu udi Mfumu. Disanka dienu didiku bua butumbi buandi, yeye wakatusungila. Tudi amu tusakidila bena Chorale munene wa Kinshasa bua misambu yabu idi itukuatshisha ne bisanji mu tshikondo etshi. Nunku netulombe Nzambi bua nyuma atulombole ne bua kubala ne kumvua kua Diyi dia Nzambi. Tulombayi Nzambi. Kudi Tatu Nzambi, Tatu wa Mukelenge wetu Yesu Kilisto ne Tatu wetu kabidi, tudi kumpala kuebe mu tshikondo etshi tshitudi bonso binyike mitu yetu bua kukutendelela. Elu mene lumingu lutudi bamanye bimpe ne lumingu lua malala ludi bantu bonso pa buloba bujima bavuluke dituku dinene diakabuela Mukalenge wetu Yesu Kristo mu Yelushalema. Nunku tutukutendekena bua ne nyuma webe ikale netu, bu mua kuamba ne muaba wonso wikala bantele dina dianyi nansha babidi anyi basatu, meme ningikale munkatshi muabu. Tuasakidila Tatu, mu nyuma tudi nebe, kangula mitshima yetu Kangula ne mitshima ya aba badi batumvua mu tshikondo etshi, Tatu wetu, bua ne nyuma apete muaba munda mua mitshima yetu, ne diyi edi kabidi dikuama mamuma makane munda mua mitshima yabu. Tutukulomba nunku ne disengelela mu dina dia Kilisto Mukelenge wetu. Amen. Katataka netubale diyi dia Nzambi mu mukanda wa Yona. Mu Yone chapitre 12, mvese 12 too ne kudi 17. Lumu luimpe luakafundabu kudi Yona, chapitre wandi wa 12, mvese 12 too ne kudi 16. Mutuakamana kuamba bua se nutamba kutufila luse mu kubala kuetu ne lutatu bualu bua mesu akadi bitayitayi. Nunku tutubala mu dina dia Kristo mu mukanda wa Yone. Mutu wa mukanda udi wamba ne Yesu udi ubuela mu Yelushalema ne butumbi. Pakatshiabu, bantu ba bungi bakadi balue bakadi balue ku disanka pakumvuabu ne Yesu ulualua ku Yelushalema. Bakangata malala a mabue, bakalupuka bua kusangila nandi. Bakela mbila ne, Hosana, udi ulua mu dina dia Mukalenge, Mukalenge wa Isalele mene, udi ne disanka. Pakasangana pakasangana Yesu muana wa mpunda, wakashikama panyima pandi. Bu muakafundabo ne, Muana mukaji wa Siona, kutshinyi, mona, Mukalenge webe ulualua mushikame pa nyima pa nyama wa mpunda. Diambedi bayidi bandi kabakamanya malu aa, kadi pakatumbishibua Yesu, bakavuluka malu akamufundabo ne akamuenzelabo. Ndi mpiana kabidi mu mvese wa 12 nangananga. Pakatshiabu, bantu ba bungi bakadi balue bakadi balue ku disanka pakumvuabu ne Yesu ulualua ku Yelushalema. Bakangata malala a mabue bakalupuka bua kusangila nandi. Bakangata malala a mabue, bakalupuka bua kusangila nandi. Ndi mua kubala mu mukanda wa Mfualansa bua bansonga betu anyi bakuabu badi batulomba misangu yonso. Le message d'aujourd'hui se trouve dans l'évangile selon Saint Jean chapitre 12. Je vais lire à partir du verset 12 jusqu'au verset 16. Le lendemain, une foule nombreuse de gens venus à la fête ayant entendu dire que Jésus se rendait à Jérusalem, prirent des branches de palmiers et allèrent au-devant de lui. en criant Hosanna, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, le roi d'Israël. Jésus trouva un ânon et s'assit dessus selon ce qui est écrit. Ne crains point, fille de Sion, voici ton roi vient, assis sur le petit d'une ânesse. Ses disciples ne comprirent pas d'abord ces choses. Mais lorsque Jésus y était glorifié, ils se souvinrent qu'elles étaient écrites de lui et qu'il les avait accomplies à son égard. Le sujet d'aujourd'hui se trouve dans le verset 12 et 13. Le lendemain, une foule nombreuse de gens venus à la fête ayant entendu dire que Jésus se rendait à Jérusalem, prirent des branches de palmiers et allèrent au-dessus de lui en criant Hosanna. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, le roi d'Israël. C'est la parole du Seigneur. Amen. Nunku, bana betu, bu mudi tshilele tshietu, netutete kuimba kabidi musambu wa bonso udi nomba 160. Musambu wa bonso udi 160. Badi ne mikanda ya misambu. Eyo bana ba Nzambi, tuyayi musangu umue ku mukumvu kua diyi dia Nzambi. Tuakubala mu mukanda wa Yone chapitre 12 mvese 12 too ne ku 16, kadi netutambe kuimana mu mvese wa 12 ne 13. Pakatshiabu, bantu ba bungi bakadi balue ku disanka pakumvuabu ne, Yesu ulualua ku Yelushalema. Bakangata malala a mabue, bakalupuka bua kusangila nandi, bakela mbila ne, Hosana, udi ulua mu dina dia Mukelenge, Mukelenge wa Isalele mene, udi ne disanka. Bakangata malala a mabue bua kusangila ne Yesu. Bakangata malala a mabue bua kusangila ne Yesu. Bana ba Nzambi, tudi bamanye bonso bimpe ne, anyi kakuena muntu mua kuamba ne tshiena mumanye malala a mabue. Malala a mabue bonso tudi bamanye bimpe. Bantu ba bungi kuetu kuaka anyi mu miaba yonso tudi bamanye bimpe bua ne, malala a mabue adi tshimanyinu tshia disanka kudi muntu yonso. Malala a mabue badi bakidila nawu bantu misangu ya bungi padi nansha mfumu munene muikale ulua. Bantu badi bangata malala a mabue bayaye nawu mu njila bikale bela muulu, bela mbila batumbisha mukalenge munene udi ulua. Tudi tumona malala a mabue ba bungi badi bangata anu bua bualu bua masanka. Nansha kuetu kuaku tuakamona padi bana bikala bangata ntambu yabu mu miaba idibu basa bitanda, ne numone malala a mabue mikalapu, bantu bayaye kubakidila, babakidila amu ne malala a mabue, tshimanyinu tshia disanka. Tudi tumona malala a mabue mene ba bungi nansha bua kuasa nansha bitanda nansha bantu badi bangata mabaka adi babikila ne mariage ba bungi badi bangata nangananga ndi mfila tshimfuanyikiji tshia kuetu bantu badi bangata malala a mabue basa bitanda bualu bua mbasu bantu bala basomba muaba udi ne ditalala muaba udi ne disanka nansha diba didi bikala bibanyana tshiakudia bantu badiadia muinshi mua bitanda biasa ne malala a mabue malala a mabue mikale tshimanyinu tshia disanka malala a mabue mikale tshimanyinu tshia kuakidila natshi bamfumu banene malala a mabue adi tshimanyinu tshia ditalala kabidi kudi aba bantu balualua bua kuakidila bakuabu Bakangata malala a mabue bua kusangila ne Kilisto ne kusangila ne Yesu mene. Malala a mabue tudi tuamona bantu bangata bateka nansha mu bibi biabu anyi padibu nansha muaba nansha ku mitu yabu ya bulalu bua bakuabu badi nditekemena badi benza nanku bualu bua tshidi tshimanyinu tshia disanka malala a mabue Kwakumana kupita mbingu bu lumue bu ibidi, tuakakula bualu bua bantu bakane badi badiunda bu mudi dibue dia ngaji. Kadi apa tudi tuamba bualu bua malala. Malala adi afuma amu kudi dibue dia ngaji mene. Bualu buetu budi pa malala, bakangata malala abu bua bobu kuyi kusangila ne Mukalenge Yesu Kilisto, bualu bakumvua lumu ne udi ulua. Kadi panakadi mbala mukanda eu, ndikonka ne bua tshinyi Kilisto wakusungula mu dituku edi mene diakadi bantu bonso baye ku Yelushalema, bualu kuakadi disanka dia kupita kua Yehowa. Mbualu bua tshikondo tshiakadi bilondeshile mikenji ya Mose, bu muakabalayebo ne, Nutamba kuenza nunku bikondo bionso bua kuvuluka bupikudi bua Nzambi bua kunupikulayi nabu mu buloba bua Ejipitu. Nunku tangilayi tshikondo etshi Yesu wakumona ne tshikondo tshindi bianyi mua kuya bualu bua yeye uvua muena Yuda mene. Kadi bantu, bua tshinyi bantu pakumvua lumu lua Kilisto, bonso badi basanka bua kuambula malala ne bua kuya koku aku kuakadi. Bakuidi banene bakadiku bua tshinyi kabakaya kusankidila bakuidi badi bumvua diyi ne, Yeye Kilisto au mene udi mu njila udi ulua? Bonso buabu bakaya ne disanka bua kumuakidila. Bua tshinyi? Bualu bua elu luvua mene lumingu lua nshikidilu lua Kilisto, kadi bobu kabavua bamanye ne, elu nlumingu lua nshikidilu lua tuetu kuikala ne Kilisto muinshi mua diulu ne diba. Lumingu elu mene ntshikondo tshiakadi muikale ku Betaniya muye bua kubisha Lazalo ku lufu. Bantu ba bungi pakumvuabu lumu elu, bakuabu bakadi bajinga bua kumumona. Mpindieu pakumvuabu ne yeye muine wakabisha Lazalo ku lufu au, nyeye au udi ulua. Yeye bienda mumana kutuma bayidi bende ne, Yanu mone muaba unuamona muana wa mpunda, nuangate nulua nende kundi. Bualu bua bundi nabu mbua kubuela mu Yelushalema ne butumbi. Nunku bualu buetu budi muaba eu budi anu bua kumanya ne, malala a mabue adi tshimanyinu tshia disanka tshimanyinu tshidi bakidila natshi mukalenge munene. Nunku biakadi bileja bua ne Yesu yeye wakadi mukalenge. Bualu bua nansha bikala bukalenge buende kabuakadi bua buloba ebu, yeye wakadi mukalenge wakadi bubindile, bualu wakadi kankanunuinu ka mukalenge Davidi. Malala a mabue. Malala adi tshimanyinu tshia disanka ne butumbi. Bantu badi basa nawu nzubu ya bisambusambu ya kujamu ne ya kudia mu bintu bia bidia bia masanka. Badi balengeja nawu nzubu yabo ku matuku a disanka ditamba bunene, malala a mabue. Badi baya ne malala mu bianza bua kuakidila bamfumu banene bu munakuamba. Malala a mabue adi aye bua kutumbisha kabidi bantu bu mutuakuamba. Tangilayi mukalenge Davidi, Nzambi udi wamba ne muntu bilondeshele mutshima wandi, bualu wakadi bikondo bionso ne disanka dia kutumbisha Nzambi. Nunku bua bualu ebu netuambe ne diyi dia Nzambi dilualu kutudi bua tshinyi? Netumvue mu mukanda wa Buakabuluibua badi bamba tshinyi mu Buakabuluibua? Bua diyi dia lelu kadiena dishala mutantshi mule. Buakabuluibua badi batuambila mu shapita wende muanda mutekete bua tuetu kumvua tshimanyinu tshia dibuela dia Yesu mu Yelushalema mene. Mu mukanda wa Buakabuluibua shapita muanda mutekete mvese tshitema badi bamba ne, kunyima kua malu aa nakatangila ne mona tshisumbu tshinene tshia bantu tshiakadi muntu kayi mua kubala munkatshi mua ditunga dionso ne munkatshi mua bisamba bionso ne bantu bonso ne miaku yonso, bimana kumpala kua nkuasa wa butumbi ne kumpala kua Muana wa Mukoko, baluatshishibue mayeka matoke, bikala ne malala a mabue mu bianza biabo. Bikala ne malala biakadi tshindidimbi dibuela dia Yesu, bualu bua nyeye Muana wa muntu walua dituku dia kunshikidilu bua kulumbuluisha aba bonso bilondeshele muntu ne bienzedi biandi. Malala a mabue Yona wakamona yeye muikale mu tshibanda tshia Patemo, umona bisumbu bia bantu bia bisamba bionso bia pa buloba, bantu ba miaku yonso bunguila kumpala kua nkuasa kua Muana wa Mukoko. Bonso bakadi ne malala a mabue munda mua bianza biabo. Tudi tunumanyisha bua ne bantu bonso badi bitabuja Mukalenge badi ne disanka mu bikondo bionso. Badiku bua kusankisha bantu bonso mu bienzedi biabu, mu malu onso adibu benza, bualu badi tshimanyinu tshia disanka, bualu bua bobo nebikale ne Kilisto dituku adi kumpala kua nkuasa wa Muana wa Mukoko. Mutshima webe udi ne disanka dia kuakidila Kilisto anyi? Bualu bua malala adi tshimanyinu tshia disanka. Kudi ba bungi badi bamba ne, tudi ne Kilisto, kadi kabayi banji kumuakidila munda mua mitshima yabo ne disanka menemene mene nansha. Diyi edi dilualu kutudi bu mutuakuamba, mbua bulelela Kilisto wakubuela mu Yelushalema ne disanka, bualu bua yeye wakadi Mukalenge. mutumibue pa buloba kudi Tatu wandi, mbua yeye apakula bantu bonso ku mapanga etu. Tshimanyinu etshi kabidi tshiakamuenebua kudi Yona, bamone bantu bonso ba pa buloba, bisamba bionso, miaku yonso misangila kumpala kua nkuasa wa butumbi wa Muana wa Mukoko, bonso buabo bakadi ne malala a mabue munda mua bianza biabo. Muena Kristo butudi nabu mbua kuikala ne disanka mu bikondo bionso bidi biakane nansha bidi kabiyi biakane, bualu bua tshidi tshimanyinu tshilelela ne tshimanyinu tshimpe tshia Muana wa Nzambi ne eu yonso udi muitabuje Kristo bu Mukalenge ne Musungidi wandi. Bonso buabo bakangata malala a mabue bua kusangila nandi. Diye ditukuatshisha mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Bana ba Nzambi, netukutungunuke mpindieu ne kulomba Nzambi bua malu adi kwetu, bua kulombela bana betu bonso Nzambi, meku etu ne babedi ne bantu kayi. Tulombayi mu dina dia Kristo. Tulualu kuudi kabidi Tatu wetu, bu muakuamba ne lombo mu bikondo bionso bidi biakane ne kabiyi biakane. Kikayi tulualua mpindieu bamana kumvua diyi, diyi didi ditukolesha bua ne yeye wakubuela mene ne disanka mu Yelushalema, kadi bonso bakumvua lumu lua dilua diende bonso bakaya ne malala bua kumuakidila, bualu bua tshiakadi tshimanyinu tshia dituku adi muikale mua kulua kabidi. Butudi nabu mbua kudikonka, tudi ne malala a disanka munda mua mitshima yetu anyi? Tudi ne malala a disanka munda mua bianza bietu anyi? Bualu bua yeye wakutulaye ne nyaye ne mpingana bua kulua kunuangata kabidi. Anyi dituku edi bikale wakulua mu matutu Nzambi wetu, netuikale ne malala a disanka munda mua bianza bietu anyi? Nunku tutukutendekene Nzambi wetu bua nyuma webe atambe kutuenzeja bua tuetu tuikale ne disanka matuku onso a muoyo wetu, bindila amu dilua dilelela dia Mukalenge wetu Yesu Kristo mu matutu bua tuetu kumumona. Tuasakidila Tatu bualu bua udi utuyisha. Tutulombele bana betu bonso badi batangalaka mu matengu a maloba anayi, ikala Nzambi wabu mu malu onso adi batekemena kumpala kuebe. Tutulombele mu ditunga dietu dia Kongo, Nzambi wetu, bua bantu malu adi apita adi atutonda patudi tuumvua, kadi tudi tubalombela mbua ne ditalala dikumbane munda mua ditunga edi. Tulombele bena Kongo badi batangalaka mu matengu a maloba onso anayi Nzambi wetu, bua bobumue buikale munkatshi muetu. Tutulombele kabidi bana betu bonso ba matunga kayi onso a pa buloba, mbua ditalala diebe dikokele kudibu, bualu bua ditalala diebe kadiena bu ditalala dia bantu ba pa buloba. Nzambi wetu, nansha bitualombela bonso, kadi tutupiende kabidi kudi Mukalenge wa kututekela mene Felix Tshisekedi, tumuteke munda mua tshianza tshiebe, bualu bua yeye udi Mukalenge. Nzambi wetu, nyuma webe amulombole, nyuma webe amuleje malu mimpe adiye ne bua kuenza, ikala ne dilala munda mua tshianza tshiende tshidi tshimanyinu tshia disanka, bua kusankisha bantu bebe ne kukusankisha wewe kabidi. Tuasakidila, tudi ne ditekemena udi umulama ne ba mu nzubu muende. Ndi ndombela bambi ba Nzambi bonso, ba ekelezia kayi yonso, ba ku Kongo anyi ba kukuabu, ndi mbateka munda mua tshianza tshiebe, wabalama Ubalombole, Nzambi wetu, ubape meji mimpe bua kuludika bantu bebe mu ditalala. Tuasakidila Nzambi wetu bua babedi badi batumikemu bu mutuakuamba ne kakuena nansha umue wakalua kudi Kilisto kupingana kayi musankishibue. Bonso badi batumikemu batekemena bondopi buebe bulelela. Nansha bikale ba munganga ba buloba babondope, kadi wewe wambe di dia bunzambi buebe, bantu bebe basangala. Tuasakidila Tatu bua kumvua kuebe. Nunku itabuja dibenesha dietu kudi bantu bebe. Katataka kudi yeye udi mumanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ne disanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele Mukalenge ne Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne bunene ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Nku bua bualu ebu nituanjamu kabidi kuela kabidi misambu bu mutuakuimba. Yesu udi dibue dimpe, wakalua kutusungila. Yeye udi dibue dietu, wakalua kutusungila. Yesu udi dibue musungidi, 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 Yesu udi dibue musungidi, wakalua kutusungila.